Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялда. ГӀадатлъун батухъе, исана лъабабилеб нухалъ МочӀохъ росу тӀобитӀана исламияб мажлис, росдал къо, цояз гьеб байрамалда оц байиланги абулеб букӀана. ЦӀар щибилан абуниги, лъуниги, гьеб тадбир мачӀхъадерица тӀадегӀанаб даражаялда тӀобитӀана. Ассалам гӀалайкум, хирияб Хунзахъ районалъул жамагӀат ва тӀолго мугӀрузул районазул тӀаде рачӀарал гьалбалги. Ниж цӀакъ рохарал руго, разиялги руго жакъа нужгун дандчӀвазе щвеялдаса. Исана лъабабилеб сон буго нижеца гьаб нижер умумузул букӀараб мероприятие гьабулеб, ва исанаги гьалеха гӀезегӀан заманалъ балагьунги чӀана, гьале исанаги квешлъи тӀаде щвана жакъа гьеб къо. Аллагьас цӀакъ роцӀараб лъикӀаб къоги бачӀана нилъее ва жакъа гьаб мероприятие рагьизе гьабсагӀат рагӀи кьолеб буго МочӀохъ администрациялъул бетӀер ХӀажи МухӀаммадов Гьимматие. Ассаламу гӀалайкум, МочӀохъ росдал рахъалса, администрациялъул рахъалса, киназго рахъалсан рачӀаразеги ракӀ-ракӀалъул баркала буго. Бокьараб мероприятиялъул дида бихьулеб аслияб гъолъул главный жо буго, бади-бадияб районалса, бади-бадияб росулъ гӀадамал данделъун, спортивный истязаниял, къецал гьарун, гьедин жоялъ нилъ щула гьарун цолъизарула. Тем более МочӀохъ цебеги букӀараб гӀадатги букӀун бугелъул гьаб восстановить гьабизе традиция лъиялъун. Мероприятие гьабизе гьаниб материальный кумек гьабураб, цинги спонсорство гьабурал чагӀи руго, гьезиеги ракӀ-ракӀалъ абал цӀар-цӀарккун абичӀониги, кӀочен гьечӀо, ракӀалда руго киназего от души сахлъи. Баркала. Жидерго росдал къоялде, ай оцбаялде мачӀхъадерица хӀадурун букӀана гӀатӀида программаялъул спортивиял къецал, чувал биччай, рикири, гамачӀ рехи, канат цӀай гӀадал къецал. РукӀана исламиял церехъабаз, тӀаде рачӀарал гьалбадерица гьарурал кӀалъаялги, гьара-рахьиялги, вагӀза-насихӀатги. Гьениб росдал къо кӀодо гьабун, кинал къецал арабали бициналде рагӀи кьезинха кӀалъаразе ва вагӀза-насихӀат гьабуразе. Ассаламу гӀалайкум, мачӀхъадерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Изну кье диеги, районалъул администрациялъул рахъалъанги, дирго рахъалъанги, районалъул глава НурмухӀаммад Максуд-Гаджиевичги гьарун вугӀана, нужеда киназдаги баркила жиндир рахъалъанги гьаб жакъасеб нужер мероприятие. Гьединго гьаризе кьун гьанив вачӀарщин чиясеги, нахъе-нахъеги, Аллагьас хъваматани, бичас чаматани, гьоркьос чи камичӀун гьанив гьал мачӀхъалги кӀодо гьун, гьазул мероприятиеги кӀодо гьабун, нахъе-нахъе санацаги, Аллагьас хъваматани, бичас чаматани, гьадинго гьанир рачӀун, гьазул мероприятие кӀодо гьезе. Нилъее бищун цес масъала жакъа нилъер гьабулеб мероприятие, без каких-то происшествий, берцинго тӀобитӀизе. Гьединлъидал гьар його чӀахӀиядаги жодода цадахъ ругел лъималазгоги тӀалаб гьабейилан. Нужее баркала, гьабулеб данделъаги. Нилъеца Аллагь рехсолеб мажлисалдалъун, Аллагьасул цӀаралдалъун гьединан байбихьизеги байбихьун, нилъер гьаб мероприятие Аллагь разилъулеб хӀалалъ инин абунха. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «Иннамал аъмалу бил хаватим», – абунха. ХӀакълъунго, нилъеца гьарулел гӀамалалила гъузул ахир хал гьабулин абуралги ругоха. Ахиралъул хал гьабунги букӀунила. Буго хӀадисал, кинабниги гӀамал инсанасул нияталда бан букӀунин абурабги буго, гьаб ахиралда бан букӀунин абурабги буго, гьадинаб риваятги. Гьанже букӀуна цо-цо гьадинаб мероприятие бугеб махадалъ, квешаб, Аллагь разилъулареб мажлис гӀуцӀиялдалъун жодоца ахирги гьабун, толеб букӀуна чанги гьадинаб мероприятиеха. Рекъо кванаялдалъунги гъулдасан рагъги ккола, цогидабги ккола, чанги гьакъадинаб Аллагь разилъулареб, Аллагьасул ццин бахъунеб хӀалалъ лъугьуна чанги гьадинаб мероприятие. Гьединлъидал нилъеда лъазе ккола, жакъа нилъеца гьадинаб Аллагь разилъулеб, гьадинаб Аллагь рехсолев, аварагасул бицунеб гьадинаб хӀадисалдалъун, Къуръаналъул аятаздалъун, гьадинаб мажлисалдалъун нилъеца байбихьиги гьабун, ахир квешаб мажлисалдалъун нилъеца лъугӀизе гьабунани, Нилъер аб букӀине буго баракат жаниб гьечӀеблъун, баракаталдасан махӀрумлъаралъун лъугьине буго нилъер абха. Доб, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул заманалда ккараб къиса буго доб, доб Хайбаралда ругеб мехалъ ал, Хайбаралъул гъазаваталде унел Хайбар бахъизе, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула, цо пуланав чи жужахӀалъул агьлуялдаса вугин абула гъосха. Гьанже доб Хайбаралда гъазават байбихьараб мехалдалъ кутакалдасан вагъулев вукӀуна дов чи, хӀинкъи-къай гьечӀого, гьагъадин вагъулаго, кутакалдаса гӀемерал ругъналги лъун, вагъизе кӀолареб хӀалалда хутӀула гъовха, гьагъадина ругъналги лъун. Гьанже гъоб аварагасухъе вачӀуна цо асхӀаб, я Бичасул аварагила, дов дуда вихьанищила, дуца доб жужахӀалъул агьлуялдасайин абулев вукӀарав чи вихьанищин абулеб буго дудаха. Кутакалдасан вагъизеги вагъун, ругънатӀаги восун вугила дов чийин абулеб буго. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, кинниги жужахӀалъул агьлуялдаса вугила гьев чийин абулеб буго гъосха. Гьанже гъоб асхӀабзабазул рекӀелъ цо рекъон кколарого букӀуна гъобха, вагь, гьадинан Аллагьасе гӀололъун вагъулевги вуго ав, гьадинан ругънатӀа восегӀанха, хӀинкъичӀого, нахъе къачӀого, гьав чиги кинац жужахӀалъул агьлуялдаса вукӀинин кколеб буго гъоздаха. Гьанже гьагъадин иш бугеб заманалда гъов лъукъизеги лъукъун ругънатӀа восун вугев чи, гъоб ругънал кутакаб унтиялъ гъоб хӀехьезе кӀвечӀого, гъоб аскӀоб букӀараб чӀорал лъолеб бакӀалда аскӀове квералдалъун хъурщун унев вуго гъовха. Хъурщизеги хъурщун, гъов чӀорал лъолеб бакӀалда жаниса чӀорги къватӀиб босун, живго жинцаго чӀвалев вуго гъосха. Ахирги гьалагъадинаб къисмат ккана гъосулха. Гьанже унел руго рекерун чӀван аварагасухъ унел руго, я Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас ритӀухъ гьабунилаха дуца бицараб жоха. Живго жинцаго чӀванила гъосха. Нилъеда лъалаха живго жинцаго чӀвай шаргӀалда жаниб бигьулареб жо букӀинха. Аллагьас жиндалъун гӀазаб кьолеб гьединаб жо букӀинха. Гьагъале, гъозда ккун вукӀана гъов, байбихьи гъосул кутакаб бугеб мехалдалъ, гьагъадинав вагъулев, тӀаде балагьараб Аллагьасе гӀололъун вагъулев вуго гъазаваталда, ругънатӀа восун вуго гъов, ахир гъосул гъодинаб кканаха. Гьал гьагъадинаб жо ккелитӀахан нилъеца бачине бегьуларо абха. Аллагь разилъулеб хӀалалъ байбихьиги лъун, Аллагьасул ццин бахъунеб къагӀидаялъ ахир нилъеца лъугӀизабизе бегьуларо. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагас хӀадисалда бицунеб буго, лъикӀаб мажлисила, лъикӀаб мажлис, жинда жаниб Аллагьги рехсолев, аварагги рехсолев, гӀелмуялъул бицунеб, гьединаб лъикӀаб мажлисалъила муъминчиясдасан аза-азар гьединаб квешал мажлисал чурулина абулеб бугоха. Гьединаб чурулеб мажлисун букӀине кканани, нилъеца аб лъугӀизегӀан Аллагь разилъулеб хӀалалъ гьабизе ккола, жакъа алъул байбихьи бугеб гӀадин бисмиллаялдалъунгиха, гьадинаб мажлисалдалъун алъул ахирги алхӀамдулиллагь букӀараб лъикӀаб мероприятиен абизе бегьулеб хӀалалъ букӀине ккола абха. Жакъа нилъеца алъул ахир квешалдалъун лъугӀизабунани, лъикӀабин абизе бегьулеб хӀал алъул хутӀулароха. Гьанже гьаб мажлис гьечӀого, отдельно гьадинаб мероприятие босананиха шаргӀалда рекъон, алъее лъикӀаб къимат кьун гуронани, квешаб къимат кьолеб жо аб букӀунароха. Щайгурелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул заманалда, асхӀабзабазул заманалдаги гьадинаб чуязул къецалги, гьелда релълъараб цогидал къецалги рукӀана. Гьеб чуязул хӀакъалъулъ бицарабги буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги, баракат бугеб хӀайван букӀиналъул хӀакъалъулъ. Гьединго цогидал къецалги нилъеца анир гьарулел, лъерго диналъул вацазда гьоркьор. Гъулъул хӀакъалъулъги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, къуватав муъминчи лъикӀавги Аллагьасеги цӀикӀкӀун вокьулев вугила загӀипав муъминчиясдасан абунха. Гъоб къуватги цохӀо чорхол къуваталда бан букӀунаро гъобха, цадахъго иманалъул къуватги букӀине кколаха чиясул, гьединан бусурбанчи вукӀине ккола, кинабниги рахъалъ развитийлъун вукӀине ккола бусурбанчиха. Образованносталъул рахъалъ, лъаялъул рахъалъги, гьадинаб чорхол, цогидаб тирилъиялъул рахъалъги, кинабниги рахъалъ бусурбанчиясда рекъараб букӀуна жив гьединав цеветӀуравлъун вукӀинеха. Аллагьас нилъер гьабеги гьаб мажлис жинда жаниб баракат бугеблъун. Аллагьас нилъеца ракьулъ чӀолеб мугьалдаги, нилъеца абулеб рекьалдаги баракатлъиялъе сабаблъунги гьабеги гьаб. Аллагьас рачӀарал гьанир данделъаралщиназул мунагьалги чураги, аза-азар нилъер ккараб квешаб мажлис гьединаб чурулеблъунги Аллагьас гьабеги гьадинаб мажлис нилъерха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цо гьитӀинаб назму цӀалила нилъего. Цо ахир заманаялъулги, цо гӀадамазулги рукӀа-рахъиналъул хӀакъалъулъ хъвараб цо гьитӀинабго назму цӀалила. Щай гьабураб абун жинца абичӀев, жанисан авараг араб дуниял. Щиб къваригӀун, гьудул, гьаб нилъер дагӀба, досие гӀураб жо гӀоларищ нилъей? Дов тӀаса лъугьараб жоялда тӀаса лъугьине бегьичӀел нилъ гӀакъилзаби. Дос берго тӀамичӀеб дуниялалдаса нилъер гӀисинлъиялъ балагьулеб щиб? Жиндирго лагъасда кирищ кӀутӀичӀев, дов вукӀараб дуниял нилъ рагъулел лъилъ? ХӀалимлъиялъ тушман кверде восарав, мисал гьеб гӀеларищ гӀасияб нилъей? Щай сонал анагӀан сабруги лъугӀун, гӀадамал гьадигӀан ццидахун ругел? Щай бищун лъикӀавин ракӀалъ таравги рекӀалъе ургъулев аскӀов ватулев? Щай гьадигӀан гӀумру хиралъанагӀан, гӀурдалъе нилъер нух къокълъулеб бугеб? Щай дунго хутӀидал хиялацаги хваразул гурого цӀар щурулареб? Щай гьанив тунгутӀи ракӀчӀун лъаниги, щивав чи лъугьунев бечелъийилан? Щибго пайда гьечӀеб дуниял сабаблъун дин цоял цоцаца чӀваялде кколел? Щайдай гьел суалал свераби гӀадин гӀемерлъулел ругел сонал анагӀан? Гьезие жаваб гьечӀо жундул киниги, женжедулел руго сверухъ гӀадамал. ТӀулабазул матӀлуб лъалев БетӀергьан, къабул гьабе дуца мавлидун-наби. Къиямасеб къоялъ гӀарасаталда дурго шафигӀ виччай шафагӀаталъе. Нижедасан ккараб гӀунгутӀиялда тӀаса лъугьа, гьалбал, гьари нужеде. ТӀаде хариялъги данделъулеб къо дуниял урхъараб ракьил бачӀайги. ДугӀа нижедасан, жаваб дудасан, данде ккезе гьабе, гьардарав Аллагь. Гьидаятги дурго, хӀукмуги дурго, хӀал кӀолевги мунго гурхӀан нижеда. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун салат-саламалдалъун. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. ЦохӀо гьал кӀалъаялдалъун ва вагӀза-насихӀатаздалъун къокълъичӀо гьеб къоялъ гьеб тадбир ва мажлис. Гьезие жеги хадубккун кӀалъазе ресги кьезелъун, гьанже бицен гьабизинха кин гьенир тайпадулал чуязда гьоркьоб къецал тӀуритӀарабали гӀатӀидгоги бицун. Гьалеха, хӀурматиял спорт бокьулел, хасго чуязул къецал бокьулел, байбихьулеб буго тайпадулал чуязда гьоркьоб къецал. ГьабсагӀат нужеда рихьулел руго тайпадулал чуязда гьоркьоб инего къецал. Гьеб къецалда гӀахьаллъана МухӀаммадов МухӀаммад, АнсалтӀаса хазаинасул чу, тӀад рикӀарав Шагьру Рабазанов ШагӀбан, тӀад рикӀарасул номер руго 15. Гьединго гьеб къецалда гӀахьаллъана МухӀаммадов Ислам, гьев ккола ГӀахьалчӀиса Жакки, ай тӀад рикӀарав ккола МухӀаммадов МухӀаммад, чода цӀар Фараон. Гьединго гьел къецазда гӀахьаллъизе бачӀун букӀана ЧӀарадаса дибирил чу, тӀад рикӀарав Имамудин, чотӀухъанасул номер 5, чуялда цӀар Замана. Ва гьединго гьениб гӀахьаллъана Хунзахъ автозаправочный станция Тоботалъул чу, чода цӀар Орлик, тӀад рикӀарав Шамил, чотӀухъанасул номер 9. ГьабсагӀат нилъеда бихьулевха, гьаб тӀоцебесеб свериялда цеве вуго Хунзахъ АЗС Тоботалъул чу, тӀад рикӀарав Шамил, цинги гъосда цадахъго вачӀине вуго ЧӀарадаса Замана абураб чу дибирил, тӀад рикӀарав Имамудин, чол номер 5. ГьабсагӀат тӀоцебесеб кӀиябил бакӀазе гӀолон, тӀоцебесеб свериялда цеве вачӀине вуго Хунзахъа Тобот АЗС-алъул чу, кӀиябил бакӀалда вуго ЧӀарадаса ва лъабабил бакӀалда вуго ГӀахьалчӀиса. Ахирисеб месталда вуго Болъихъ районалъул АнсалтӀаса Шагьру Рабазанов ШагӀбан тӀад рикӀараб чу. Чол номер 15. Ну, гьабсагӀаталъ гьадаккун чуял бихьулев вуго тӀад рикӀараз къан рукӀин, ну, гъол цере ругел чуял бугонаниги гӀезегӀан цее, 100-200 метралъ гъол цее анаха. Ну, чол щваталъухъги кӀанцӀиялъухъ халарахъ бичӀчӀулев вуго къецал гӀезегӀан хӀалуцар рукӀин. Цинги ине вуго кӀиабилеб круг, кинабниги гьел къецазда чуяца сверизе кколаан. Щуго круг, бачӀинахъего абизе ккола, гьаб кругалъул халалъи мачӀхъадерил рагӀабазда рекъон бугилан 800 метра. Ну, чуяца сверизе ккола, ай тезе ккола нахъа 4 километра. Халалъ хел, киназе битӀ кколи, киназул чу гьел къецазде хӀадурун бугели. Ну, гьале кӀиябилеб свериялда цеве кӀанцӀана ЧӀарадаса дибирил чу, тӀад рекӀарав Имамудин, чуда цӀар буго «Замана». Ну, нужедаго лъан букӀин бицун толев вуго, цинги 15-яб номер ккола Болъихъ районалъул Ансалдаса чу, кӀияб номер ккола ГӀахьалчӀиса чу, щуяб номер ккола ЧӀарадаса дибирил чу ва ичӀаб Хунзахъ АЗС-алъул чу. ЧӀегӀера, ай, хъахӀ-чӀегӀера, кьер гьечӀеб телевизорал ругезда, гьани киназдаго хъахӀ-гъоб майкаби ретӀунелъул тӀад, гьединлъидал лъазе вукӀине багӀара форма ретӀара чотӀухъан ккола Хунзахъа, хутӀарал гьал дица церехъе бицун вукӀана. ГьабсагӀат чу сверана, лъабго свери, лъаябго чу цадахъ бугил айзе гьула, Ансалдасаги ЧӀарадасаги Хунзахъ АЗС-алъулги. ГӀахьалчӀиса МухӀаммадов Исламил, ай, МухӀаммадов МухӀаммад тӀад рекӀарай чу дагьа нахъа хутӀана. Гьел чуца нахъа тана лъабго круг, хутӀана чузе кӀиго круг. ГьабсагӀат асли къайдалъ тӀад рекӀарал хӀалтӀи руго, цинги чу къан берцинго бачиналдаги, цинги чу свакалареб къайдалъ дагьа нахъа чӀезабун, тактический къайдалъ загӀипа рахъалда лавулев уна асли къайдалъ чотӀухъаца. Но бугонаниги гьабсагӀаталъ дада ккун Хунзахъа АЗС-алъул чу нахъа хутӀизе лъугьана ГӀахьалчӀисаги Хунзахъ АЗС-алъулги. Къецал байбихьана кӀиялго чуязул, бихьулего гьаз чувал къан вукӀинги, цинги жеги тӀубан риччачӀунаниги чуязда асли къайдалъ гьаб кӀиго чу докьо букӀинил кколев дида къец, гьазул кӀанцӀиялъулъ, гьазул щваталъулъ халарахъалъ, хӀакъикъаталда чувал свакан гьечӀелъиги бихьулего, ну букӀананиги, мачӀхъадерил гьани тӀоритӀараб къецал кругазул халарахъалъ гӀезегӀан захӀматго сверулел руго. Бихьулев гӀодойрил чу биччалев вукӀинги, эхедил къалев вукӀинги, чувал ана ахирисе сверуде. ТӀоцес кӀияб бакӀалъ гӀолохъе кьейил руго ЧӀарадаса дибирилги ва Ансалдаса МухӀаммадов МухӀаммадилги чу. ТӀад рекӀарав ккола Шагьрулабазанов ШагӀбан Ансалдаса, Имамудин ЧӀарадаса. ГьабсагӀат кӀиго чу цадахъ къачӀине буго, ну, цо бетӀерал ццигӀан буго Ансалдаса чу. Ну, гьабсагӀаталъ биччана гъов васас гъоб тӀуб букӀине кколеб къайдалъ ва дагь-дагь ккун нилъеда бихьулев вуго, ЧӀарадаса чодаса дагьа цебе ине лъугьана. Гьале ахирисе свери сверулев вуго, цебе бачӀана ва гьеб щуяб кругги босун, тӀоцес бакӀ ккуна Ансалдаса чоца, кӀиабилеб место ккуна ЧӀарадаса чоца. Лъабабилеб месталда бачӀине буго ГӀахьалчӀиса чу, Хунзахъ АЗС-алъул чу, круг нахъе анил ккола дида. Ну, гъол васаца гъоб круг лъугӀизе течӀо, лъугӀизе течӀунаниги, цинги анлъабилеб свериги гьавулев вуго, бихьизавулев гъоз гъоб чу жеги бекеризе къартӀалдаги къуваталдаги букӀин. Гьедин анаха, хӀурматиял спорт бокьулел, хасго чувал риччаялъул къецал бокьулел, тайпадул чувал риччаялда гьоркьо мачӀухъ тӀоритӀараб къецал. БакӀалъулал чуял риччаялъул къецал кин арабали бициналде, гьаниб чанго рагӀи абичӀого гӀоларо, кигӀан оцбаялъул байрам бугилан гьениб кӀалъазе рахъараз абуниги, цониги чиясда бихьичӀо гьениб рукьалда бараб оцги хур бекьулев векьарухъанги. Гьезда гӀайиб гьабизе бакӀги гьечӀо. Гьанже хурги бекьулев, бокьги бахъулев чиги гьечӀелъул, гьезги кисаха вахъилев хур бекьизе векьарухъанги рукьалда базе оцги. Гьебгицин телаан. Гьанже чан чияс жиндидаго цебе бугеб пастӀанцин бекьулебали хал гьабеха, хӀурматиял телевизор балагьулел. ГӀадамал хӀаталдаса ун мискинлъун руго, гӀемерисезда кӀолеб гьечӀо бекьизе тӀорщел босизе, гӀемер язихълъиялъ ва кӀвахӀаллъиялъул унтиялъ унтун рукӀиналъ. Кинан батананиги цӀар щибилан лъуниги, хӀакъикъаталдаги баркала кьезе ккола мачӀхъадил жамагӀаталъе, гьез гӀолеб гӀелалда умумузул гӀадаталги, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги бихьизабизе гьединал тадбирал ва мажлисал тӀоритӀулел рукӀиналъухъ, цогидалги районалъул росабазе мисал бихьизабулеб букӀиналъухъ. МачӀухъ росдал Мисал бачананиха, доб хӀорида рагӀалде рачӀинеги рачӀун исанагун, чороклъиги гьабун нахъе араб мехалда, нилъеда лъазе ккола, тӀасиясунал добе рачӀине кканани, нилъеца бацӀцӀадаб бакӀ балагьизе ккола. Цо гурелъулха добе чи вачӀуни, гӀемерал рачӀуна, щив-щивас рацӀцӀалъи гьабизе, рацӀцӀадаб бакӀги балагьулаго, балагьулаго цӀезе гьабула сверун добги, хадув нилъее чӀезе бакӀ букӀунаро доба. Нилъее рацӀцӀалъи бокьулей гӀадин, гӀодов чӀолеб мехалда, тӀаде рахъунелъулги рацӀцӀалъи гьабизе нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, иманалъул бугила чанго даража. Гьелъул бищунго гьитӀинаб даражаги бугила нухдаса зарал гьабулеб жо нахъе босе. Бищун кӀудияб даражаги бугила ла илагьа иллаллагь. Гьанже хӀисабеха, нилъ отдых гьабизилан рачӀинеги рачӀун, гӀадамал рачӀунеб бакӀалда чороклъиги гьабун нахъе унел ругонани, бищун гьитӀинаб даражагицинги иманалъул щвечӀел чагӀищха нилъ ккезехъин ругел? Гьелъул пикру гьабеха, диналъул вацал, диналъул яцал. Гьанже гӀемер халат гьабун щай гьабилеб? Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб киназегоги тавфикъ кьеги жидеда хадуб рацӀцӀалъи гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تلاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб МочӀохъ росдал жамагӀат, гьитӀинал кӀудиял, бихьинал руччаби, Аллагьас нилъер гьаб мажлис баракат бугеб букӀаги. Аллагьас нилъее хур бижаги, хер бижаги, баракатал рещтӀаги, тӀаде бачӀунеб балагь-къварилъиялдасан нилъги, нилъер росу-жамагӀатги, гьитӀиналги кӀудиялги цӀунаги, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъеги. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дие абизе бокьараб, диналъул вацал, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиб гӀемер такрар гьабулеб букӀараб: «علموا أولادكم», нужеца нужер лъималазда малъе, нужеца ругьун гьаре, «السباحة», лъедей, лъедезе лъай, «والرماية», чӀор речӀчӀи, «وركوب الخيل», чуязда рекӀи. Гьеб жоялде нужеца лъимал ругьун гьабейилан абун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъ ахӀулел руго. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гӀемер такрар гьабулебги букӀана. Щай абунани, цеве вукӀарав нужер имамас абухъе, лебалал, териял, росдае бугонаниги, жамагӀаталъе бугонаниги, къваригӀараб къоялъ ратизе рукӀинеха лебалал гӀолохъаби. Диналъул вацал, дие цо дагьа-макъаб жо бицине бокьун буго нилъер рукӀа-рахъиналъулха. Нилъ Аллагьас рижун руго, диналъул вацал, цо бакӀалда. Щай нилъ цо бакӀалда рижарал абунани, цоцазде ратизе, цоцаз малъараб гьабизе, тӀад ругел чагӀиязе мутӀигӀлъизе, гьез малъараб гьабизе. Щай абунани, кинавниги чи дандечӀанани, кинавниги чиясе бетӀерлъиги къваригӀанани, кинавниги чиясе кӀодолъиги къваригӀанани, гьеб бакӀалда нилъ мекъи ккола. Нилъ нахърилълъине ккола, диналъул вацал, нилъеда тӀад тарав динияв цевехъан вукӀананиги, хӀукуматалъул цевехъан вукӀананиги, нилъ шаригӀаталдаса кьура абулеб гьечӀан заманаялъ щив тӀад вугонаниги, тӀад тарав чиясда нилъ нахърилълъине ккола. Гьелда жаниб баракатги букӀуна, диналъул вацал. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа нужер имамас абуна МухӀаммадица, гьединго Гьиматицаги абуна, гьанже лъизегӀан цо кьурди хъаталда обда гьабулеб букӀанила гьаб данделъиха, гьанже гьадинаб мавлидги цӀалун, вагӀза-насихӀаталда гьабизе ракӀалде кканилан абун. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал ва яцал: «من سن في الإسلام», исламалда жаниб жинца «سنة حسنة», цо берцинаб нух жинца лъун, ай Аллагь рази гьечӀеб бакӀалдасан Аллагь разияб куцалде жинца бачун, «فله أجرها وأجر من عمل بها». Гьев чиясе гьеб жинца гьабурабги, жинда нахърилълъун цогияз гьабурабги кинабго жоялъул кири гьев чиясе бачӀунилан абулеб буго аварагасул хӀадисалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щив чи вугонаниги жинца квешлъи гьабун, гьесда хадуб хутӀараб гӀаламги билълъун, гӀадамалги рилълъун, гъов гьабурав чиясе букӀине бугила тӀоцебе байбихьарав чиясе, гъоб жив ун ракьалдаса ун хадубги гъоб жинца нахъе тараб квешлъи чияс гьабулеб бугегӀан заманаялъ. Гьеле жакъа гьаб данделъи, жамагӀат, хундерил жамагӀат, нужеца гьабураб гьаб данделъиялдалъун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нух цӀунарал, гьесда нахърилълъарал, гьединаллъун нилъ руго гьеб хӀадисалда гъоркье кколеб. Цоги, диналъул вацал, балагье, гьадинаб заманги бугелъулха, лъикӀаб квешаб инсуца абунаниги васасда мекъи бихьулеб, кӀудияв чияс абунаниги гӀолохъанчиясда мекъи бихьулеб, росас абунаниги чӀужуялда мекъи бихьулеб, гӀажаибаб заманалда жанир ругелъул, щай гьадин ругел абунани, аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирзаман кидадай щвелал абун нужеда ракӀалде кканани, нуж ургъе, эбел-эмен лъималазухъ гӀенеккулеб заман бачӀараб мехалъ гьеб бугила ахирзаман. Лъималаца нилъ толаро, кинго жодоца малъараб гьабичӀого. Гьеле гьединаб заман бугелъул, диналъул вацал, нилъер кинавниги чиясда тӀадаб буго жинца лъикӀаб гьабейилан абун, квешаб тейилан абун, нилъеда хӀакимасдаги тӀадаб буго росулъ ругел гӀадамазда абизе, кӀудиясдаги тӀадаб буго гӀолохъанасда абизе, гӀолохъабаздаги тӀадаб буго гӀисиназда абизе, росасдаги тӀадаб буго чӀужуялда абизе, лъималаздаги абизе, гьединаб къагӀидалда буго, диналъул вацал, гьеб абиха. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жинда бихьун, мекъаб жо гьабулев чи вихьанани, дуца бегьуларо, вац, абун, дуда кӀолеб бугунани, гъов квералъ нахъе чӀвайила гьабугейилан абун. Гъолъги кӀолеб гьечӀунани квералъ абизе, мацӀалъ абейила. Абунани, гъос дун вухизехъинги вугунани, мацӀалъ квералъ абунани, квералъ нахъе биталгьун цунани, мацӀалъ абунаниги дида зарбазехъин бугунани, гъоб квешлъи гьавулев чиясда мун ракӀалъниги тӀад рекъогейила. Гъосда тӀад рекъаравлъун мун вукӀунгейила, вукӀанани мун мекъи ккезе вугила гьаб дуниялалдайилан абун. Гьеле гьединаб къагӀида буго, диналъул вацал, гьадинаб хӀапу-чабур бугеб заман бугелъул, диналъул вацал, дица абила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хьвадараб нух, асхӀабзаби араб нух, жакъа Хунзахъ тӀалъиялда рукӀарал гӀалимзаби араб нух, шайихзаби араб нух, Абу-Муслим шайх араб нух, Аллагь, рахӀимагьумуллагь, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагь жодор рухӀал рацӀцӀад гьареги. Гьел чагӀи араб нух тӀасан анани, нилъ мекъи кколаро, гьел кин ун ругел, щибаб росулъ гӀалимзабиги рукӀидал, вализабиги рукӀидал, гьел чагӀи кин хьвадарабни, гьелда анани нилъ жакъа дуниялалдаги, диналъул вацал, метер ахираталдаги мекъи кколаро. Доб 37-абилеб соналъ гӀемерал гӀалимзабиги ккун араб заманаялъ, гьелда цебе, цеб заманаялъ доб кӀудиял гӀалимзабаца хъвараб цо кагъат бихьана дида, гъос хъвалеб буго цоги жиндирго ракӀ бугев гӀалимчиясухъе, мун колхозалъе хӀалтӀизе вахъунищила абун. Гъос хадубги хъвалеб буго гъосда гьадин кьваризабунха, мун гӀадамал рахъараб колхозалда хӀалтӀизеги вахъа, тӀад тарав чиясеги мутӀигӀлъейилан абун. Гьединаб къагӀида букӀана дол гӀалимзабазулги, дол вализабазулги. Гьанже нилъеца щибха гьабилеб гьаб заманаялъ? Нилъер умумул араб нух тӀасанги нилъ ине ккела, вализаби араб нух тӀасанги ине ккела. Аварагасул хӀадисалъ цоги абулеб буго, диналъул вацал: «Ман тамассака бисуннати», дир суннат ккурав чи, кидал, «багӀда фасади уммати», дир уммат фасалъараб заманаялъ, нилъеда бихьулеб буго, гьудуба цо кьал, гьаниб цо рагъ, гьадинаб заманаялъ, нилъер умумуцаги ккун букӀараб, гӀалимзабиги араб, аварагасде щвезегӀан араб нух нилъеца ккунани, нилъе бугила, фалагьу, гьев чиясе буго аварагасул нухги ккун, хӀабу-чабуралда гьоркьовеги лъугьун, инчӀого гьад битӀараб нухда арав чиясе буго, фалагьу ажру миати шагьид, 100 шагьидасул кири бугил абураб, гъазаваталда хварав чиясул кири бугил абурабги буго, цоги бакӀалда абулеб буго, цо чи, цо шагьидасул кири бугилан абураб. Гьеле гьединаб буго, диналъул вацал, нилъе кинабниги нилъ хьвадизе кколеб къагӀидаха, жакъа нилъ рагъун бергьун, жакъа нилъ лъикӀал рукӀун, жакъа нилъ тӀокӀал рукӀун гуро рахӀаталда тун ругел. ХӀукуматалъги нилъе кӀвараб къагӀидалда кумек гьабулеб буго, жуда бажарараб бакӀаласан, гьелги нилъе гьабулеб жоялъе квер бакъулел руго. Жакъад балагье нуж, гӀарабиязул дуба бугеб кӀудияб захӀмалъи, Гьудуба бугеб захӀмалъи гьадаб жоялдасан нилъ нилъер чӀаголъиялъ гуругури цӀунарал. Гьадаб жоялдасан нилъ сунца цӀунарал? Нилъ дозаса цере ккаралищ ругел Аллагьас аскӀоб? ГьечӀогури. Щайдай нилъ гьадигӀан Аллагьас рахӀаталда тун руго? Гьадинаб рохиги гьабизе, гьадинаб данделъиги гьабизе дол чагӀизе рес гьечӀогури. Нилъ жакъа бокьани чуял ричче, бокьани нилъго рекера, бокьани ихтилат кепалда рукӀа, бокьараб данделъи гьабе, нилъ гьукъулей гьечӀогури. Гьеб жо буго нилъер чӀахӀиял имамзаби ГъазимухӀаммад, Шамил, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас жодор рухӀ бацӀцӀад гьабиял, гьединго гъозул наибзаби, гьединго гъозда нахърилълъарал чӀахӀиял гӀалимзаби, гьезул баракаталъ ккураб жо буго Дагъистан, диналъул вацал. Жакъа гьитӀинасги кӀудиясги, руччабацаги бихьинацаги жодор гӀумруялъул экзаменги гьабун, щивав ученикас кьолагури, ЕГЭ букӀуна, имехалъ, гьолдас цадахъ цоги-цогидаб букӀуна, гьагъаб жо нилъеца кьолеб бугелъул щивав ученикас, жакъа рачӀаха дицаги 15 сонги, 60 сонги бан бугелъул, дир гӀумруялъул экзамен кьезе. Дица квешлъиги тезе, дун лъикӀлъиялъе вуссине, дун росулъ жанив мисалиявлъун вукӀине, гӀадамазда гьоркьоб хьвада-чӀвадиял тадбиралда вукӀине, гьагъаб экзамен нилъеца гьабизе ккола щивав чияс. Гьагъалда рекъун нилъ хьвадизеги ккола, диналъул вацал. Аллагьас нилъ гьадин таги, балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, рохун таги, халалъун ккана гӀайиб гьабуге. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугь. Гьанже хал гьабизеха кин нилъер бакӀалъулаб чуязда гьоркьоб къецал тӀоритӀарабали нижеца МочӀохъ росулъан бахъараб репортажалъухъги. Гьанже рекеризе риччалел руго нилъерго бакӀалъул чуязда гьоркьоб букӀана къецал, гьеб къецазда гӀахьаллъана кинабниги ичӀго чу. Цинги гьабсагӀаталъ ине руго чуял тӀоцебе сверуде, кинабниги гьениб гӀахьаллъана ичӀго участник. Ну, гьаниб цо-цо кӀи-кӀи номерал релълъарал чагӀиги ккана, кин ккананиги дица бицина щал-щал гьениб гӀахьаллъарали. Гьениб гӀахьаллъана ЩототӀаса чу «Баракат», тӀад рикӀарав МухӀаммад, номер анкьали МухӀаммадов Муслим, гьев чол бетӀергьан. Гьединго гьениб гӀахьаллъана МочӀохъа чу, чода цӀар «Ракета», тӀад рикӀарав ГӀусманов МухӀума, ай номер тӀоцеси. Гьединго гьениб гӀахьаллъана Жалакьуриса чу «Тулпар», тӀад рикӀарав МухӀаммадов МухӀаммад-ТӀагьир, чол номер ункъали. Гьединго гьеб къецада гӀахьаллъана Сивухъа МухӀаммадов ХӀажил чу, чода цӀар «Красавчик», тӀад рикӀарав Гъази чу. ЧотӀ рикӀарасул номер анлъали. Гьединго гьениб гӀахьаллъана Гьамущиса чу, Ингердахъа чу, Хунзахъ росдал чу ва гьединго Хунзахъ пенсионный фондалъул чу. Ну, жиб-жиб чода цӀарги цинги тӀад рикӀарасул фамилияги олигун дида ракӀалде ккола гьаб тӀубара кӀиялде сверуде чуялги аралъул, цинги гьезул кинабниги автобиография бицунев вугонани заман гӀиларилан. ТӀоцебе сверуде цее ине йиго ЧӀандадерил чу, ЧӀондокь росулъа. МухӀаммад вуго тӀад рекӀарав, чол буго анлъел номер, чода цӀар вуго Казбек, гьев вуго тӀоцебесеб ракӀалда. КӀиябилеб ракӀалда вуго Сивухъа чу, тӀад рекӀарав вуго Гъази чу, чода цӀар Красавчик. Ну, гьениб лъабабилеб бакӀалда вуго гьабсагӀат ЩототӀаса чу. Гьел кӀиго-лъабго чода кьугъ пока кӀиго свере сверан чуяца. Цинги гьезда кьо асли къагӀидалъ къецал. Ну, бихьулев цевги гьав ЧӀондокьа МухӀаммадица чу къалев вукӀин. Жеги цеве вуго довго ЧӀондокьа МухӀаммад, чода цӀар Казбек. Гьединго цохӀо нилъер районалдаса гуриги гьениб гӀахьаллъана дица цебего абухъего, батӀи-батӀи районалъул росулъа, гьединго рукӀана гьениб Гумбет районалъул Ингердахъа, цинги Болъихъ районалъул чуял. ГьабсагӀат ичӀабилеб номер буго Ингердахъа МухӀаммадил чу, тӀад рекӀарав ккола МухӀаммад жуго. Чода тӀохъанасул номер ичӀабилеб. Чуяз сверана почти лъабго круг. ТӀоцебесеб бакӀалда гьачӀине йиго ЧӀондокьа чу, кӀиябилеб бакӀалда Нодохъа ХӀачу ккола ЩототӀаса чу, цинги лъабабилеб бакӀалда вуго чу ккола. Анкьабилеб номер. чотӀухъанасул номералда рекъон гьев чи ккола Сиухъа вас. Ай, Гъазичу. Чода цӀар Красавчик. Щуал ана ункъабилеб кругалде. Гьалеха нилъеда рихьулел чотӀухъаназул номералги, дица цебего абухъего, Хунзахъ пенсионный фондалъул, ну, абаада цо чотӀухъан гӀодой рехана, чоца кӀияб чуялъ байихьана, балатӀехун, дагьаб подъём гӀолечӀилан, МачӀхъадерил хурзазул подъём гӀечӀого балатлъихун балагьун ана, цо чуялъ чотӀухъан гъоркье рехана, ну, ичӀго чол гьабсагӀаталъ хутӀана ункъо-щуго чу. ХутӀарал цӀорудаса нахъе ине лъугьайин ккола дида, дагьа захӀмалъизищ захӀмалъараб нилъер бакӀалъул чуязе лъаларо, яги кьураб жо гӀечӀогойищали лъаларо, ну, нилъеда бихьулебха чуязе, цо-цо чуял дандецин рачӀине лъугьана кругал мекъа ккун. Ну, цевего вас, ай, ЧӀондокьа чуги гъобго балатлъихун балагьун ана, хӀеталде хунищ ара, хӀет гӀечӀогойищ лъаларо, цебе кӀанцӀана, гьеб чотӀа номер буго анкьайли, гьеб номер ккола нилъер ЩототӀаса Баракатил олчу, гьеб буго тӀоцебесеб бакӀалда. Цебе буго ЩототӀаса Баракат, тӀад рекӀарав МухӀаммад, чол бетӀергьан МухӀаммадов Муслим. Ну, кӀиялъул чол жиги рихьулечӀо гъол. Киналниги дуе анихун лъутун ун, баладехун ун, росулъехун ун, кӀалцӀуде ун, сверуда хутӀана цо кӀиго чу. Нилъеда бихьана ЦӀахӀила чу ана кӀиели, лъабали гьале хутӀара чу вуго, цинги чотӀухъан гъоркье рехана, гьев вас тӀаде вахана, жуго хазаин вахана чотӀи тӀаде, цинги чотӀухъан гъоркье рехарго, гьес лъабайил бакӀалъе гӀолон анаха чу биччан, лъалароха кинаца ккел ЦӀахӀила Сиухъа чуйищ, яги ГьамищтӀаса чуйищали. ГьабсагӀат нилъеда бихьулеб буго, свободный къагӀидалъ, жиндирго эркен къагӀидалъ, кинаб букӀаниги хӀалуцин гьечӀогун, ахирисеб сверуда цебе бачӀине буго ЩототӀаса МухӀаммадов МухӀаммад чу, ай, МухӀаммадил чу, МухӀаммадов Муслим ккола бетӀергьан. Чоца сверана щуябго свери ва гьени бакӀалъ тайпаялъул чуялда кьутӀ гьвитӀар къецасда гьес ккуна тӀоцебесеб бакӀ. ТӀад рекӀарав МухӀаммад. ГьабсагӀаталъ гъоб нилъеда бихьар кӀиго чо докьо буго къецал, халайлахъ кинав чу ци ячӀунели. Почти круг лъун буго гъол чу докьо, гьале нилъеда бихьулеб гъоб ЦӀахӀила чуги нахъа тун, цебе бачӀине буго ГьамищтӀаса чу ва лъабайил бакӀ ккуна Сиухъа МухӀаммадов ХӀажил чу, красавчик. ТӀад рекӀарав Гъазичу. КӀиялъ ккуна, гьаб дица цебего абухъего, ГьамищтӀаса. ЧотӀул номер букӀана ичӀайли. Гьеле гьедин ичӀго-анцӀго чу биччараб бакӀалда, хӀурматиял телевизор балагьулел, чӀалде бачӀана гӀицӀго-ункъго чу, гьедин тӀоритӀанаха МочӀохъ росулъ тӀоритӀарал чуял биччаялъул къецал. ГӀолилазда ва школ-лъималазда гьоркьоб рекерелъул къецал, гамачӀ рехи, канат цӀай кин арабали бициналде, гьанжеги рагӀи кьезинха районалда ругел ва къватӀиса рачӀарал исламиял церехъабазе вагӀза-насихӀат гьабизе, гӀадамазда гьоркьоб бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀи гьабизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, МочӀохъ росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, гьитӀинал кӀудиял киназего, киназдаго Аллагьасул салам лъеги. Аллагьас жакъа нилъер гьаб данделъи мажлис къабулаб мажлислъунги батайги, жакъа нилъер гьанир рачӀин, цинги Аллагьасе гӀолон бацӀцӀадаб нияталдаги батайги. Ибну Махранин абурав табигӀиназдасан чияс абулеб буго гьадинаб рагӀаби: ХӀакълъунго нужер гӀамалал, дагьал гӀамалал ругила, ругел гӀаги нужеца Аллагьасе гӀоло гӀаги гьарейила гьел. Жакъа нилъеда лъала нилъер гӀумру, диналъул вацал, яцал, гӀумру нилъер цӀакъ дагьаб жо буго. ГӀемер заман нилъеца гьаб дуниялалда балеб гьечӀо. Цере арал умматазул 100-гоги, 500-гоги, дагьабги цӀикӀкӀунги гӀумру балел рукӀана. Гьанже нилъер гьаб умматалъул 100 сон барав долгожитель цо гьедин гӀемер рукӀунаро, гӀемерисеб нилъеца балеб заман буго гьаб бакӀалда 60, 74 сон. Гьанже гьеб жо цогидаб жоялде дандеккун, гъоб нилъее ахираталда букӀине бугеб даимал гӀумруялде дандеккун цӀакъ дагьаб жо гьечӀищха? Нилъеца гӀадада хвезабизе бегьулароха, диналъул вацалги яцалги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго гьадинаб. Къиямасеб къоялъ вачӀананийила, доб хӀисаб-суал гьабулеб заманаялъ, гьавуралдаса нахъе хвезегӀан, лахӀдуялде щвезегӀан, жив гӀибадаталда тӀадчӀей гьабун, гӀибадаталда вукӀарав, гӀибадаталда тӀадчӀей гьабун вукӀарав цо муъминчи вачӀананилаха, гъоб тӀубараб жиндир гӀумруялъ гьоркьоб заман биччачӀого, лахӀзаталъ Аллагьасдаса машгъуллъуларел гӀибадатал тӀадчӀарал руго Аллагьасул махлукъ малаикзаби. Гьанже гьагъа малаикзабаз лахӀзаталъгицин жал машгъуллъуларила гӀибадаталдасан. Гьелъул магӀна буго, секундалдасанги дагьаб заман буго гьаб лахӀзат. Бер къанщи рагьи абураб заманха. Гьанже секундалда жаниб нилъеца кӀиго-лъабго нухалъги бер къанщун рагьула. ГьедигӀанаги заманаялъ Аллагьасдаса машгъуллъичӀого гӀибадатал тӀадчӀарал, цинги гьединав чи вачӀананийила къиямасеб къоялъ, гьесда гьебгощинаб жиндир гӀибадат, цинги мизерни дагьаб жолъун бихьизе бугила, гьесул хьулги букӀине бугила къиямасеб къоялъ гьаб дуниялде жив виччан толеани Аллагьас дагьабги жинца гӀибадат цӀикӀкӀине гьабизе. Гьанже гӀемер нилъеца гьабулеб жо гьечӀо, гьабулебщинаб нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугонани, мисалалъе, жакъа анире рачӀин, чуязухъ балагьун нилъее кири щолеб жо буго. Цинги диналъул вацалгун, яцалгун данделъун нилъер гьаб данделъи Аллагьасе гӀоло гьабулеб гьанир нилъер чӀараб хӀетӀ рикӀкӀун нилъее алжаналде цинги чӀолеб хӀетӀелъун Аллагьас гьабеги. Хадубги нилъее Аллагьас кьураб гӀумруялда рекъон нилъер гӀемер-гӀемераб батӀи-батӀи бакӀалда ккола нилъер гьаб гӀумруялдаха, батӀи-батӀиял мажлисазде ккола, данделъабазде ккола. Кинабго нилъер гьеб данделъи Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабулеб бугонани, гьелъулъ щибалъулъ нилъее кири букӀуна. Даже хӀатта нилъ кьижулеб мехалъ диналъе къуват бачӀинин абун кьижанани, гьелъулъ нилъее кири буго. Кваналеб мехалъ кӀалдиб лукъма нилъеца Аллагьасе гӀоло гӀибадат-тӀагӀаталъе, къуваталъе, дир черх цинги къвакӀун чӀеялъе абун нияталда гьабулеб бугонани, гьелъухъги нилъее кири буго. Гьединго жакъад цинги нилъер гьаб мажлисалде рачӀинги нилъеца Аллагьасе гӀолоин абун ният бацӀцӀад гьабунани, гьединго гьал чуял риччай, рекери нилъер гьабулеб гьаб кинабниги жо, цинги Аллагьас нилъер гьеб къабул гьабунани, нилъее гьелда жаниб кири буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго хӀадисалда, жиндие Аллагьасе вокьулила цинги къвакӀарав муъминчи гьав загӀипав, слабый муъминчиясдасан. Цинги гьеб нилъеца нилъер черх къвакӀиги Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугона, нилъее цеве арав бицарас абунаха, цинги нужер имамасги бицана, цинги ккараб бакӀалда вукӀине муъминчияс, цинги жиндир черх лъадарулеб бугонани, лебалав вугонани, цинги гьелъулъ нилъее щибаб гьабураб тренировкаги рекерги гьелъулъги нилъее кири буго. Аллагьас нилъ Аллагьасе гӀоло гӀибадат гьабулеллъун, ракӀбацӀцӀадалъун, рекӀелъ ихлас бугеллъун гьареги, цинги тӀаде бачӀараб бокьараб Аллагьасул къадарги хӀехьолеллъун, сабру бугеллъунги гьареги, Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабул гьабеги, квешаб мажлисан сурулеллъунги гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дицаги баркула гьаб Мачкъадарил росдал жамагӀаталда жакъа гьазул бугеб праздник, гьазул бугеб мажлис. Аллагьас гьазул гьаб мажлис къабул гьабунги батаги, Аллагьасул баракат-рахӀматал тӀаде рещтӀунеб мажлислъунги Аллагьас гьазул мажлис гьабун батаги. Гьанже гӀемерисезул цо дагьал стакан ратила, цо дагьаб бицунеб жоялъухъ гӀенекки дагь буго, жинди-жиндир хабаралде руссун, цо-цо чагӀазул пикру буго гьаб чуял риччайги, цинги гьаб жо, чуялда хӀал гьаби, гъолда зулму гьаби кколарищила амуха. ГӀемерис чагӀазул пикру буго гьедина гьагъаб, жиндиего бокьичӀогун, бухизеги бухун бачунеб бугила чу, гьагъаб жо зулму гьаби кколарищин абураб суалал руго гӀемер. Гьанже зулму гьаби буго, батӀи-батӀияб букӀуна, хӀайваналда зулму гьаби, гъолда гъоб кваназе жо кьечӀогун, гьекъезе жо кьечӀогун, гьагъаб буго гъоб хӀайваналда зулму гьаби. Амма гьаб жо нилъеда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул букӀанила чанго сонал жиб цебе ккараб, бергьараб варани букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гьеле гьединал хӀадисал руго жегиги. Гьеб чуялъул хиралъиялъул, жинда тӀад рекӀарав чиясул тӀаса гъоркье лъугьинегӀан жинца мунагьал чури тӀалаб гьабулей, цинги гьединаб жиндир надалда баракат бухьараб жо бугин абураб жо буго чу. Гьел чуял риччайги, гьелда зулму гьаби кколаро, диналъул вацал. Гьединал пикру бугел чагӀазул, гьеб нилъер гьеб бакӀалде щун гьечӀо, нилъер чуялда тӀил кьабунги, цинги гьеб мутӀигӀлъулей гьечӀонани чуги, нилъеца гъолда тӀил кьабизеги бегьула, тӀил кьабизеги ккола, гъо мутӀигӀ гьабизе ккола. Гьагъалда зулму гьабилъун рикӀкӀунеб, гьагъал рекеризаби зулму гьабилъун рикӀкӀунеб букӀарабанани, цере нилъеда лъала, нилъеда рагӀараб жо буго, нилъер Шамил имамасги, цинги цере гъазаваталда рукӀаралщинал чагӀаз чуялги рачун гьабуна гъазават. Гъазаваталде гъоз чу бачинароан, гъолда зулму гьаби кколеб букӀарабанани. Гьединго нилъеца хӀайваналда зулму гьабилъун кколеб букӀарабанани, гӀодоги тӀамун хӀайван хъвезе бегьилароан, гъолда зулму гьабулеб бугин абун. Гьеб жо зулму гьаби кколаро, гьеб жо ккола цебе бачӀарав чиясе призги кьун, цинги бергьенлъиги, гьеб жо буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул заманалдасан бачӀараб гьединаб суннат буго. Аллагьас нилъееги тавфикъ кьеги, нилъее бичӀчӀиги кьеги, цинги гьанир тӀаде рачӀаразеги, цинги гьанир рачӀараб щибаб гали рикӀкӀун, баракат-рахӀматалги рещтӀаги. Рагъдаса цересел соназде щвезегӀан тӀоритӀулел рукӀала гьел тадбирал, мажлисал, гьанже цӀиярелъе гӀиллалъун ккана, гьел росабазул вакилзабазул рагӀабазда рекъон, росу жамагӀат гъунки, цолъи, районалъул ва батӀиял районазул вакилзабазда гьоркьоб гьудуллъи, гьоболлъи, вацлъи щула гьаби, гӀолеб гӀел умумузул мисалалда куцай ва гьеб гуреб цогидабги. Гьанжеги нахъеги тӀадруссининха гьел къецал кин арабали бицине. Къаде какалан хадуб байбихьана гӀолилазда ва лъималазда гьоркьоб рекериялъул, гамачӀ рехиялъул, канат цӀаялъул къецал. БакӀккун букӀаго абизе ккола, гьел къецазда гӀахьаллъана цохӀо нилъер районалдаса гурелги, мадугьалихъ районазул спортсменалги. ГӀолилазда гьоркьоб тӀобитӀараб рекериялъул къецазда гӀахьаллъана кинавниги 17 гӀолилав. Халат бахъараб рекериялдаса хадуб чӀалде бищун цеве вачӀана Хьиндахъа ХӀапизов ХӀапиз. КӀиабилеб бакӀ щвана БакьайчӀиса МухӀаммадов Муслимие ва лъабабилеб бакӀалда гӀи гьабуна МочӀохъ росулъа Садрудинов АсхӀабица. Школлъималазда гьоркьоб тӀоритӀарал къецазда гӀахьаллъана кинавниги 20 цӀалдохъан. Гьезда гьоркьоса финишалда бищун цеве вачӀана АцӀалухъ росулъа АхӀмад. КӀиабилеб бакӀ ккуна ГӀучӀлуса ГӀабдулманапов АхӀмадица ва лъабабилеб бакӀалда гӀи гьабуна Хьиндахъ росулъа Сулаев Рамазаница. ГамачӀ рехиялъул къецазда гӀахьаллъана нилъер ва къватӀисел районаздаса кинавниги 20 чияс. Гьениб дандезе тӀад ракӀчӀараб бергьенлъи босана Хунзахъ росулъа ТӀалхӀатов МухӀаммадица. КӀиабилеб бакӀ щвана БакьайчӀи росулъа ГӀалиев ГӀалихание. Хадуб байбихьана киналниги балагьаразе бищун интерес цӀикӀкӀараб канат цӀаялъул къецал. Гьел къецазда гӀахьаллъана кинавниги 13 команда. Щибаб командалда рукӀана щуго гӀахьалчиги. КӀиго парадгруппалдеги рикьун, тӀоритӀарал канат цӀаялъул къецазда полуфиналалде рорчӀана Болъихъ, Хьиндахъ, МочӀохъ ва Хунзахъ росабазул командаби. Гьезда гьоркьоб тӀобитӀарал къецазул хӀасилалда тӀоцебесеб бакӀ щвана Хунзахъ росдал командаялъе, кӀиабилеб бакӀ МочӀохъ росдал гӀолилазе. Къецазул ахиралда гӀуцӀиялъул комитеталъ ва тӀаде рачӀарал гьалбадерица бергьарал ва призалъула бакӀал ккурал командабазе, чотӀухъабазе, гамачӀ рехун чӀел босаразе ва рекериялъул къецазда цере ккаразе кьуна гӀарцулал сайгъатал ва дандерекъон кколел даражабазул грамотаби. Абизе ккола къецал гӀахьаллъаразе ва балагьаразе пайдаяб ахӀвал-хӀалалда анилан. Гьедин гӀуцӀцӀадго берцинго кӀодо гьабуна мачӀхъадерица жидерго умумуз гӀодоса эхеде гьабулеб батараб чувал риччаялъул, гамачӀ рехиялъул, квар цӀаялъул ва рекериялъул къецал. ТӀаде рачӀарал гьалбадерица жидее гьабураб гьоболлъиялъухъ, гьудуллъиялъухъ ва ракӀ разияб хӀухьбахъиялъухъ баркалаги кириги кьун, киналго жиде-жидер росабалъе парахалъана. ХӀакъикъаталдаги гьенир рачӀарал гӀадамазухъ балагьидал, гьезул щивазул гьурмахъ ва ракӀилъ бугеб рохел бихьидал, ракӀалда кколеб букӀана гьединал мажлисал ва тадбирал щибаб районалъул росабалъги гьаризе хӀажат рукӀин. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер МочӀохъ росулъ гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ передачалъ бихьизабураб заман. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел.